A wordo pidi pa Su Excelencia Gobernador di Aruba pa ta presidente di e comision cu ta organisando e Bishita Real 2023 y naturalmente esey a bay den consulta cu e Prome Minister Sra. Meester Evelyn Wever-Croes. Dus mi tin e honor di duna guia na e comision cu ta un comision cu a traha for di luna di augustus mas o menos caba riba e programa di Bishita Real. Prome di september di aña pasa e programa riba su mes a wordo anuncia, pero na e momento ey no ta tin mucho detaye. Y al mainta Rijksvoorlichtingsdienst na Hulanda a publica e programa y esey ta e momento cu nos por a comparti e programa cu pueblo di Aruba, anto esey nos a haci pa medio di un conferencia di prensa. E bishita real aki ta bay tuma lugar dianan 30 y 31 di januari, cu ta aki 17 dia. Dus e manera ta bisa the clock is ticking, dus nos ta compartiendo informacion aki pa un bishita real cu ta uno hopi hopi special. E ta un bishita caminda cu Su Majestad Rey Willem Alexander, Su Majestad Reina Maxima y nos Prinses van Oranje, e princesa heredero Amalia lo bishita e islanan pa prome biaha den su bida, dus e ta algo unico. Y manera tur hende sa, princesa heredero ta nos futuro reina y p'e motibo ey tambe nos a traha un programa hopi balansa caminda cu aspectonan di historia, di economia, di deporte, di nos cultura, di yen di cos a wordo hinca aden y nos ta kere cu nos ta traha un programa hopi bunita cu lo duna e amor cu rey y reina ta sinti pa nos isla, nan ta purbando di pas'e pa prinses Maxima, pa Amalia. Locual cu ta importante pa pueblo sa ta cu nos a haya algun peticion special di Cas Real. Nan a usa e palabra beleven. Nan kier pa e bishitantenan experiencia, experimenta, biba e algun aspecto di e bishita aki. Y p'esey mes nos a hinca den e programa algun cos cu nan mes ta bay haci. Nan mes ta bay corta aloe, nan mes ta bay traha productonan, nan mes ta bay cana den nos naturalesa, nos ta bay tin un hike, nos ta bay tin diferente acto cultural di baile, di cultura, di carnaval, di musica hinca den e programa cu nos ta kere cu e palabra beleven lo bira algo bibo pa nan. Nos a percura tambe pa tin un cierto pasamento di un generacion pa otro, pasobra esey nos a sinti cu na momento cu e prinses Amalia a cumpli 18 aña, poco poco e ta cuminsa prepara pa un dia tuma over e corona. Y aki na Aruba tambe den e programa nos tin algun momento cu pa nos ta importante, cu ta por ehempel caminda cu semper señora Maybelline Arends Cruz tabata e dirigente di e Aubade, awor su alumno Edseline Figaroa lo tuma e encargo ey. Caminda cu den pasado bishitanan real di 2011, 2013, 2015, 2017 semper señor Atang Lee tabata e persona encarga cu e aspectonan di protocol, awe den feliz memoria nos a acerca su dos yu hombernan, Atang Junior y Taifu, pa nan ta encarga cu e parti di protocol. Pa nos e simbolismonan ey ta importante, pasobra nos ta kere cu nos ta un pueblo hopi orguyoso cu semper ke comparti e cosnan bunita cu pueblo. Nos tin algun aspecto cu ta e parti protocolar, yegada oficial despues di a yega aeropuerto, nos lo bay pa Wilhelmina Park pa eynan e parti protocolar cuminsa, bishita gobernador, bishita parlamento, bishita conseho di ministro, despues e prome dia, dia 30, nos despues di merdia nos lo bay San Nicolas caminda cu lo tin un bishita na Filomena College pa wak e mural di Boy Ecury, nos lo bay wak e muralsnan den ciudad di San Nicolas, nos lo bishita e Museum of Industry pa wak e historia economico di nos pais y despues cu boto di Kustwacht lo bay pasa na e costa di Aruba pa wak cierto, bo ta haya un otro otro impresion ora bo ta riba un boto. Esei nos ta kere cu di San Nicolas bayendo Hyatt e ora. E di dos dia lo ta na Parke Arikok, lo cuminsa einan cu un hike pa wak e naturalesa, wak Shoco, haya un splicacion di parti di e Junior Park Rangers, un pelicula di naturalesa cu ta den preparacion. Despues nos lo bay Aruba Aloe, nos lo bay despues Universidad di Aruba, interact cu e studiantenan di universidad. Despues e bishita lo split. La Reina lo haya un splikashon di e kunukeronan ku e proyekto di Credits, ku tin un proyekto hopi bunita pa desaroyá e proyektonan di kunuku, di di ya lechuga ku tur e kosnan di agrikultura. E rey y e princesa lo bay Centro Deportivo Frans Figaroa, caminda nan lo presencia un training di academia di futbol, cu mucha homber y mucha muher nan hayando training specialisa di futbol, y despues nan lo bay prepara na hotel pa bay Bon Bini Festival, caminda nos lo finalisa e 2 dianan di programa. E dia prome, nan lo bay waf, pa nan subi e stationsschip di Kustwacht y cu e stationsschip cu di Marina Real, cu tin un tarea sumamente importante den Caribe Hulandes, nan lo bay Corsou y durante e biahe ey lo tin cierto demostracion di helicopter, di anyway, henter e demostracion cu Marina Real ta hasi, y esey lo finalisa pa loke ta Aruba e bishita real 2023.